네, 황단단쌤입니다. 오늘도 제가 여러분들의 영어를 단단하게 해드리겠습니다. 자, 바로 시작합니다. 오늘의 영어 회화 패턴입니다. How does 주어 sound to you? How does 주어 sound to you 패턴인데요. 의미는 뭐뭇은 어떻게 들려? 즉 다른 말로 뭐뭇은 어때? 상대방의 생각을 물을 때 사용하는 패턴이 되겠습니다. 이 패턴에서 사운드는 뭐뭐처럼 들리다, 뭐뭐인 것 같다 이런 의미를 지녀야 되는데요. 이 패턴은 원래의 의미가 뭐뭐는 당신에게 어떻게 들려요 이 말인데요. 그냥 간단하게 뭐뭇은 어떻게 들려? 뭐뭇은 어때? 이렇게 해석을 하면 되겠습니다. 간단한 예를 하나 들어보겠습니다. 이 아이디어는 어떻게 들려? 즉, 이 아이디어는 어때? 마음에 들어? 자, 이걸 영어로 해야 되겠는데요. How does this idea sound to you? How does this idea sound to you? 이렇게 하면 됩니다. How does this idea sound to you 문장에서 뒤에 있는 to you를 생략해버리고 그냥 간단하게 How does this idea sound? How does this idea sound? 이렇게 해도 됩니다. 오늘은 How does 주어 sound to you 패턴과 그 다음에 이 패턴에 대한 대답을 하는 방법에 대해서 다양한 예문을 들어서 제가 자세하게 설명을 드리겠습니다. 오늘도 구독, 좋아요, 알림 설정 부탁드리며 끝까지 시청 바랍니다. 그녀의 제안은 어떻게 들려? 즉 다른 말로 그녀의 제안은 어때? 마음에 들어? 자, 이걸 영어로 해야 되겠는데요. 먼저 단어를 살펴보겠습니다. 제안이란 단어, proposal입니다. proposal. 자, 그녀의 제안은 어떻게 들려? 뭐뭐는 어떻게 들려? 자, how does 주어 sound to you 패턴을 이용하면 되겠죠. How does her proposal sound to you? How does her proposal sound to you? How does her proposal sound to you? 이렇게 하면 됩니다. 자, 이 질문에 대한 대답으로 그건 좋은 제안으로 들리는데 좋은 제안인 것 같은데 자, 이걸 영어로 해야 되겠습니다. 밑에 자막을 보세요. That sounds like a good proposal. That sounds like a good proposal. 이렇게 하면 됩니다. proposal이라는 명사가 뒤에 있을 때는 sounds 뒤에 반드시 like를 넣어야 됩니다. 그래서 that sounds like a good proposal. That sounds like a good proposal. 이렇게 하면 되고요. 가끔은 명사 없이 형용사가 나타나는 경우가 있습니다. 자, 예를 들면은 그거 괜찮게 들리는데요. 자, 이걸 영어로 할 때는 that sounds good. That sounds good. 이렇게 형용사가 올 경우에는 like를 넣으면 안 됩니다. 셋이는 어떻습니까? 자, 우리가 약속할 때 셋이는 어떻습니까? 이렇게 묻는 경우가 있죠. 자, 그걸 영어로 어떻게 합니까? 이것도 무엇은 어떻습니까? 어떻게 들립니까? 이 말이니까 How does 주어 sound to you 패턴을 이용하면 되겠습니다. 자, 3시를 영어로 3 o'clock이랍니다. 3 o'clock. 자, 그래서 이 표현을 영어로 하면은 How does 3 o'clock sound to you? How does 3 o'clock sound to you? How does 3 o'clock sound to you? 이렇게 하면 됩니다. 자, 밑에 자막을 보세요. 이 질문에 대한 대답입니다. 아, 그거 괜찮게 들리는데요. 3시 괜찮습니다. 이 말을 영어로 할 때 That sounds good 이렇게 하면 되겠죠. 좀 전에 했죠. That sounds good. That sounds good 이렇게 하면 됩니다. 이 계약은 어떤 것 같아요? 어떤 계약을 했는 모양인데 이 계약이 마음에 듭니까? 어떤 것 같아요? 이 말입니다. 자, 이걸 영어로 해야 되겠는데요. 계약을 영어로 contract 합니다. contract. 자, 이것도 how does 주어 sound to you 패턴을 이용하면 되겠죠. 자, 이 표현을 영어로 하면은 how does this contract sound to you? How does this contract sound to you? How does this contract sound to you? 이렇게 하면 됩니다. 자, 이 질문에 대한 대답입니다. 그거 괜찮은 계약 같은데요. 그거 괜찮은 계약으로 들리는데요. 자, 이걸 영어로 어떻게 합니까? 밑에 자막을 보세요. That sounds like a good contract.
That sounds like a good contract. 이렇게 하면 됩니다. 뒤에 contract라는 명사가 있기 때문에 sounds like를 넣어야 됩니다. That sounds like a good contract. 이렇게 하면 되고, 그냥 간단하게 그거 괜찮게 들리는데요 할 때는 That sounds good. That sounds good. 이렇게 하면 됩니다. 내일 불고기 먹는 거 어때요? 자, 이걸 영어로 해야 되겠는데요. 불고기는 그대로 영어로 불고기 하면 됩니다. 불고기 먹는 것 할 때는 eating 불고기 합니다. 이때는 eating은 동명사죠. eating 불고기. 이게 이 문장의 주어가 되겠습니다. 내일 불고기 먹는 것 하려면은 eating 불고기 tomorrow 이렇게 하면 되죠. 자, 그래서 이 표현을 영어로 하면은 How does eating 불고기 tomorrow sound to you? How does eating 불고기 tomorrow sound to you? How does eating 불고기 tomorrow sound to you? 이렇게 하면 됩니다. 이 질문에 대한 대답입니다. 그거 멋진데요. 자, 이걸 영어로 어떻게 합니까? 자막을 보세요. That sounds great. That sounds great라고 하면 됩니다. 물론 That sounds good 해도 되는데 That sounds great가 That sounds good보다도 훨씬 더 좋다는 것을 의미합니다. 이번 일요일에 영화 보는 게 어때요? 자, 이걸 영어로 해야 되겠는데요. 자, 먼저 영화를 보다 할 때 see a movie입니다. 그런데 영화 보는 것 할 때는 동명사를 만들어야 되죠. seeing a movie. seeing a movie 합니다. 이번 일요일은 this Sunday입니다. this Sunday. 자, 그래서 이 표현을 영어로 하면은 How does seeing a movie this Sunday sound? 뒤에 to you는 생략되어 있습니다. 자, 이 문장에서 seeing a movie가 바로 영화 보는 것 문장의 주어입니다. This Sunday는 이번 일요일 부사구입니다. How does seeing a movie this Sunday sound? How does seeing a movie this Sunday sound? How does seeing a movie this Sunday sound? 이렇게 하면 됩니다. 자, 이 질문에 대한 대답입니다. 그거 정말 재밌겠는데요. 자, 이걸 영어로 해야 되겠습니다. 밑에 자막을 보세요. That sounds really fun. That sounds really fun. fun은 재미있는 뜻입니다. That sounds real fun. 이렇게 하면 됩니다. 시골에 사는 게 어떻게 들려? 즉 다른 말로 시골에 사는 게 어때? 이걸 영어로 해야 되겠는데요. 자, 먼저 시골에 살다 영어로 live in the country입니다. country가 시골입니다. live in the country 하면은 시골에 살다 이렇게 되는데요. 시골에 사는 것 이걸 영어로 하려면 동명사를 만들어줘야 되죠. living in the country, living in the country 이렇게 하면 됩니다. 자, 그러면 이 표현을 영어로 하면은 How does living in the country sound? 뒤에 to you가 생략되어 여기서 living in the country. 자, 이 부분이 바로 주어가 되겠죠. How does living in the country sound? How does living in the country sound? How does living in the country sound? 이렇게 하면 됩니다. 이 질문에 대한 대답으로 그거 지겹게 들리는데요. 시골 생활이 지겨운 사람도 있죠. 그럴 경우에 영어로 That sounds boring 하면 boring은 지겹게 하는 지겨운 이런 뜻입니다. That sounds boring. That sounds boring. 이렇게 하면 되고 시골에 사는 게 좋다는 사람은 That sounds good. That sounds great. 이렇게 하면 되겠습니다. 배운 내용 복습 시간입니다. 오늘 배운 문장 중에서 중요한 5문장을 복습하도록 하겠습니다. 제가 먼저 우리말을 하면 여러분들은 영어로 말씀하시고 확인하시면 되겠습니다. 자, 바로 시작합니다. 그녀의 제안은 어떻게 들립니까? How does her proposal sound to you? How does her proposal sound to you? 3시는 어떻습니까? How does 3 o'clock sound to you? How does 3 o'clock sound to you? 내일 불고기 먹는 것 어떻습니까?
How does eating 불고기 tomorrow sound to you? How does eating 불고기 tomorrow sound to you? 이번 일요일 영화 보는 게 어떻습니까? How does seeing a movie this Sunday sound? How does seeing a movie this Sunday sound? 시골에 사는 것이 어떻습니까? How does living in the country sound? How does living in the country sound? 네, 여러분 수고했습니다. 구독, 좋아요, 알림 설정 부탁합니다. 구독을 하시면 새로운 영상을 계속 볼 수 있습니다.